Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял телевизоралъухъ балагьулел, ассаламу гӀалайкум, хириял ракьцоял. Байбихьулеб буго нижер иргадулаб «Гьазул хӀакъалъулъ бицуна» абураб рубрикалда гъоркь къватӀибе кьолеб передача. Дуниялалъул киналго халкъазго гӀадин, магӀарулазги цӀакъго цебе заманалдаса байбихьун, рохелги, къварилъиги, рокьиги, рокьукълъиги, рекӀел бухӀиги, хӀасратал анищалги загьир гьаруна пасихӀаб кочӀолаб каламалдалъунги, камилал биценаздалъунги, кицаби алфазаздалъунги. Наслабаз наслаби хисулаго, сверана гӀасрабазул гьоко, гӀелаз гӀелазухъе кьолаго церехун росана накъищал тӀад рахъарал адабияталъул асарал. Гьезда гьоркьоб аслияб бакӀ ккола халкъияб кучӀдуз ва поэзиялъ. Гьаб хӀабургъараб, нилъер анкьумуз гӀасрабаца гъасда цӀа гӀадин цӀунараб, мацӀги, цӀарги, гӀадатги, гӀамалги, маданиятги, адабиятги хун унеб заманалда дида ракӀалде щвана, кинаб хӀурматго нилъеца цӀунулеб ва кигӀан кӀудияб адаб нилъеца музыкантазул, кочӀохъабазулги гьаб заманалда гьабулеб бугебилан абун. Гьел ва цогидалги суалазе жаваб щвезелъун нижеца сапар бухьана районалъул культуралъул хӀалтӀухъан, МустахӀикъавилан цӀар гьечӀониги, районалда ва район тун къватӀив жив машгьурав кочӀохъан, Уздал росулъа Чаран СултӀанбеговасухъе. Чаран, кин дур пикру ккара творчествоялде, ай маданияталде, вуссинеги, кечӀ-макъам ахӀизеги, цинги кинан къасдалгун мун гьелде вачӀара, кин дур пикру ккара гьелде машгъуллъизе? Гьа, тӀоцебесеб иргалда, гьудулчи Гъайрбек, дун школалда цӀалулеб махалъго мунагьал чурав нижер инсуца бачунан аккордеон. Гъосул гъоб аккордеоналдасан цо-цо кӀи-кӀи бакъан бачине гъос ругьунцин гьаричӀеб гьанищ. КӀудияв вацас, Султанбегин вацас, бачӀун букӀана ХӀариколо цӀалулеб махалъ цо гармошкаха гьаниб рокъобе. Гьагъаб дица гьаран васда цо тен, цо анкьалъ гьеб жо гьани дихъ. Дица кӀолищеб жоялде халавизина. Дида кӀванаха гъоб долда цо кӀиго бакъан бачӀиневизе анкьида жани. СултӀанбегида? СултӀанбегица бачунаан гъоб, кӀудияв вацас. Гъо чуяцаги рачунаан. Киназего нижер эб музыкальный слух буги семьяго буго. Пандур бачунаан махалъ. Аргъан бачунаан, гьадинан, нижер гъос семьяго букӀана, гъолдаго дожо абун, гъо махалъ нахъе дун вукӀана гьеб махалъ анлъабилеб классалда цӀалулев чи. Кинал далилал рачун вукӀар инсуца, гъоб жиндирго махщалида нуж инчӀого вукӀинищ гъосул нуж? Гъос эдинан ругьинчӀо гъоб ругьунавлиги, гъоси цӀакъ бокьулан гьаб гъо бакъна рачине гъо пандуралда, гъо церегосел бакъна рачунан гъос. Гъол умумузул бакъна рачунан гъос, цӀакъ кутакалда. Гьанчи гьагъаб жал нижедаги гьагъаб эхеве инабун гьагъос, гъосие бокьулан нижеца гъо бачиниги. БатӀаго бокьунгутӀи бугинчӀо гъосул, нижеда малъана гъос пандур хъвазе, аргъан хъвазе малъичӀо, пандур хъвазе малъана. Бакъна рачине малъана умумузул. Киналго умумузул бакънал нижеда гъос малъана. Чан сон буги дур сценалда? Сценалда буго чи дир гьеб 33 сон батила. 84 соналдаса нахъе. Мун сценалдеги вахъана, гьитӀинаб къоялъ нахъе абизе кколаха кечӀ ахӀизеги ругьунлъана. Цинги кучӀдул хъвалищ дуца? Валлагь, хъваларо, Хайирбег, гьеб жо дица. КучӀдулги хъваларо, бакънги хъваларо. Дие бищунго бокьула Расул ХӀамзатовас хъварал кучӀдул. Гъосул кутакалда гӀенеккарав чиясе цӀакъ кутакалда гъира базабулеб. Кинасахун босананиги гъосул кучӀдузулъ буго кӀуди-кӀудияб поэма, гъосул творчество, гъосул лъикӀаб рахъ Жиб-жиб чиясда бичӀчӀиледухъ букӀуна гъос хъвараб кечӀ. Цо-цозе рокьулаха Фазул, цо-цозе рокьул ЦӀадас ХӀамзат, цо-цозе рокьул ХӀажи Гъазимирзоевсул. Гьедина Расул ХӀамзатовас рокьулди, ЦӀадаса ХӀамзатил рокьулди. Гъодинан дица гъол ахӀизеги гъосул гъол ЦӀадаса ХӀамзатил кучӀдул гъоб, цо-цо гъоб лъазабуна. Расул ХӀамзатовасул лъазабуна. Нилъерго ГӀабасил МухӀаммадил лъазабуна. Нилъерго гъов Мушуриса ХӀусейну МухӀаммадил лъазабуна. Нилъерго Жамалу МухӀаммадил лъазабуна. Ди гъоз бачӀараб кучӀдулха, дихъе рачӀараб кучӀдул дица лъазаруна гъозул ахӀизеги. МагӀарул кечӀ-макъам, гьелъул бугебщинаб берцинлъи, гӀажаибаб гугьаралъ гьелда букӀунеб бугебщинаб хӀикматаб накълищ. ХӀайранаб бакъаналда ахӀулеб хӀасратаб магӀарул кочӀолъ рехсон руго рацӀцӀадал цӀорорал иццазул чилиги, согӀаб мугӀрузул тӀабигӀатги, мугӀрулгӀан тӀадегӀанал кьварараб гӀамал-хасияталъул рокьулел магӀарулазул сипатги. Унго-унгояб магӀарул кочӀоца битӀахъего гъаргъар базабула тӀолабго черхалда. Гьеле гьединаб асар гьабуна дие аскӀоб гӀодобги чӀун Чараница ахӀулеб кечӀ рагӀидал. Кинаб творческий планал ругел жакъа Чаранил хадубккун? Щиб гьанчи вахъан тӀокӀа дица гьабилеб? Дихъа бажарараб куцалъ дица гьаб творчество цебехунги бачинаха, Аллагьас хъван батани, чияс бичани. Цо гӀемераб заманалъ доб жо гьабизе лъикӀаб жоги гуро гьаб творчество. Например, Аллагьасда жаниги, диналда жаниги цо цӀакъ, цо къваралечӀи жоги буго гьаб. Цо гъоркье тӀаде раккун балареб махалъ бицунезеги. А так, гьанчи васги тӀуван гьудул, Гъайрбек, рукъалдивги вуссана. Гьанчи ди тӀокӀа, Аллагьасан хинкӀ чед батани, тӀокӀаги цо дагьаб махалъги гьабилаха, а так ГӀемераб хайз ракӀалде. РакӀалде гьечӀоха, Гъайрбек. Жакъа гӀемериси кочӀохъаби лъала фонограммалда гурун кечӀ ахӀулеб. Дида жиги рагӀичӀо Чаранил фонограммалда кечӀ ахӀулел. Дуца кин къимат кьолеб фонограммалда кучӀдул ахӀулел чагӀазе? Фонограммалда кучӀдул ахӀизе бегьула, Гъайрбек. Берталъ. Компаниязда. А так, нилъго гӀодо чӀараб, нилъер магӀарул гӀадаталда фонограмманаб жо дица беццуларо. БукӀине кколеб куцалъ бихьинасги цӀуясги хъван баянгун, хъван тӀамургун ахӀулел кучӀдул фонограммалда ахӀун хвезаризегӀанси жал букӀунаро. Гьаб дуниялалъ, гьабса жакъа гьаб, нилъер гьаб дожалда рекъон фонограмманаб жо дида берцин бихьи. Киданиги берцин бихьичӀо дида гьеб жо. Киданиги гьеб хъвазе хӀалги бихьичӀо. БихьичӀо. Сценалде вахунелъул хӀинкъи букӀунищ дур? Дир букӀуна, Гъайрбек, цо заманалъ цебе букӀуна дир цо цебе вахъуни махалъ. Цо доб жо гьаб букӀунаран дир рекӀел цо хӀинкъи букӀунан. Гьанчи дир гъослъи щибниги доб жо букӀунар. Ругьунлъун. Ругьунлъун. Мун цӀар рагӀара гӀезегӀан магӀарулазеги вокьули, цохӀо районалда гуриги, район тун къватӀиги лъали, кочӀохъанги вуго. Щай дуца творческий вечер тӀобитӀичӀи? РакӀалде ищ дуда творческий вечер гьабизе? Гьанчи. Яги дуца гьеб гьолчагӀаз лъикӀ къиматищ кьолари? Творческий вечерин абун, например, жакъа дица кечӀ ахӀулеб буго махалъ. Вахъинеги вахъун, нахъоги кечӀ ахӀизе сценалде вахананиги, гъобго творческий вечер букӀуна, жиб-жиб нилъер мероприятие районалда унеб букӀуна, республикалде унеб букӀуна, гъвеце вахъун ахӀулеб жо букӀуна. Гъоб гӀарац бакӀаризе элъ букӀунеб жо батилаха гъоб творческий вечерин абулеб жо, дие гьедин жо данде кколаро гьайр. Дица, например, дир гьабсагӀат жани руководитель, нилъер районалъул руководителас абураб жо, культуралъул руководитель абураб жо дица гьабула гьеб махалъ. Ще дие гъоб хӀалтӀулев вугегӀан заманалъ гъодинан гьабизе тӀадаб буго чиясда. Творческий вечералги гьарулев вугони, творческий жуги гьабулев вугони, гьеб жо гьабизе бегьула, кивниги хӀалтӀулеги гьечӀунани, жуги гьечӀони, гьев чияс гьабизе бегьула. А так, дида берцин бихьуларо гьеб творческий вечерила, гьеб мехалъ день рождения били, юбилеялилан, гьедин жал кӀунаро гъайда дир. Жакъа кочӀохъабазул буго захӀматаб гӀумру. Цо-цоязда ккезе бегьула, кочӀо тӀахӀтӀелел рукӀунел гьезул гӀайги кинаб захӀмалъи букӀунебилан абун. ХӀисаб гьабеха гьедин ракӀалде ккараз. Эбел-эмен, вац-яц хун, анкьалде, сеналдеги вахун, кечӀ ахӀизе кканани, гьелде тӀадеги рокъор рачӀел сардазулги чорхолъ ккеб гьечӀеб мехалъ сеналде вахун, кинабниги рекӀеда захӀмалъарабги бахчун цеве вахъине кканани, кигӀаналъ инсанасе бигьа букӀунебали. Гьеле гьеб захӀмалъи бахчун, кинабниги чорхолъ ругел гӀузрабиги нахъегӀан гьарун, кинабниги инсанияталъул ракӀ рохизарулел чагӀи ккола музыканталги кочӀохъаби. Чара, лъида релълъине дуй бокьул, яги мунго дудаго релълъунищ дуй букӀине бокьул? Дур ракӀалъ восулел цӀар гӀар кочӀохъан вугищин? Вала, вуго хадул чи, тӀоцебесеб очередалда дица гьев чиясул цӀар бицина, МухӀаммад Амир Синдикъов вуго. Щайгурелъул, гьеб Аллагьасул жоги батила, мунагь чурай эбелги ячун, гъве, КъорекьутӀи базал тӀивуна дун, инсуца гьарулан нижер гӀертӀал. Гьагъаб гӀертӀал ричизе, гъос ралайзавулан ниж. Дун гьитӀинав чи вукӀана, эбелалъ цахъ унемаха, гъоба цо бакӀалда гъоркье щолеб гъоб хъиралъ бакӀинан абулун, гьеца гъоре КъорекьутӀи цере раккулев вакӀале. Гьагъар цере щвараб махалъ рагӀана нижеда кутакалда берцинаб гьаракьалдалъун ахӀулеб кечӀ баянги бачун. ВахӀщал гӀангиде гьарукӀин кколин абун, гьанчи гьугъра лъахъана гьадунги эбелги, махала гъура гъоркьда хедеб бачунаго баянгун ахӀулаго гьав МухӀаммад Амир Синдикъовги. Гьебмехалъ гъосда цадахъ вукӀана цоги гъов АхӀмад ГӀамировги. КӀиявги чи рачӀана гъоркье хеде. Гъол дида щихъалъ гьари гъол гьитӀинав чиясда гъол щал кин вугелиха. Дица гъол цӀаса нахъе гъозул дожо течӀо дожавизе. Гьудуллъи, гьалмагълъи. Дица ккуна гъозулгун. Гьаб жакъа къоялъги Синдикъовги рещтӀунани. Киналго гьел дие рокьулел, дун вокьулел чи вачӀун дихъе. Гьединан мунагь чурай эбелалъ абуна, гьагъадинан кечӀ ахӀи лъалей гьечӀонила дир вас, кечӀ ахӀиялъеги бакъан бачиналъе пайда щина. Щибин лъалеб эбел, нахъ заманалда дихъаги бажаризе бегьулин гъодинан гьав кколан дида ракӀалде. Гъодинан Аллагьас цо дагьаб гъозулъе вахинчӀунигицин, цо диего гӀураб къайдалъ Аллагьас рехун течӀо хадуб. Жакъа дудаго мунго цӀубара махщел бугев кочӀохъанлъунилищ толи, яги жиги хӀалтӀижал тӀа гӀемерищ бугин толи дуцаго? Валлагь, жиги гӀемерабго гӀемераб буго. Дун гьеб кучӀдузда тӀад хӀалтӀуларо, тӀоцебесеб очередалда. Гьеб музыкалда тӀад дун хӀалтӀуларо. Дир букӀуна гъайру гьадинаб жо. Жакъа дир план букӀун, садикалде, например, ун вукӀун дун лъималазе жакъасе дарс дица хъван босе ккола. Например, дозда малъизе щиб жо. Доб досул планги гьабун, досул кинав щиб жоги гьабун, дица хӀадуризе ккола. Например, хаслихъиялъул доб байрам бугунани, ахӀул дихъе гьадинаб мероприятие бугин эхеде вачӀин. Например, дун вилълъуна, дун эхеде вилълъиналде дица лъазабун ракӀалда букӀин ккола дида, дове щвараб махалъ гъоб программалда рекъон ахӀизе кечӀ букӀин. Гьединан гурони дица дожо гьабуларо. Гъоб щибунха дожо гьабилеб, жакъа гьадинан захӀматаб заманги имахалъ. ЦохӀо культураса бачӀунеб чагьи паралтӀа, гьав васас минаги имахалъ. Дунго хизан имахалъ. Эл хьихьизеги васиги школалъун бачӀунеб кӀиазал гъурщица. Гьединан Васги цӀализе гьуна гъова, гъовги цӀалана. Дунгоги талагь цӀализе ккана гъоб бакӀ лъугӀизабизе. Гьединан гӀемераб дожо кканаха къваран. Жакъа дуца дудаго релълъин хӀаракат гьахъули, цойги гӀолохъана, кочӀохъан вихьанани, гьесда щи айли, щи малъили вукӀара? Вала, дида релълъин хӀаракат гьахъилищ айли вукӀара, яги дуца дагьа хисизейин стилилищ айли? Дица гьарилан кинаниги, гӀолохъабазеги, гьаракьги букӀине кколеб, гьаракьги чиясул, фонограммаги гьечӀогун, букӀине кколеб магӀарул къайдалъ ахӀен кколеб. ЦӀазе кколада, цӀа. КӀеркӀезезе кколада, вот так, кӀеризон, свери босе кколада, свери босун. МагӀарулазул адабияталъулги маданияталъулги хӀисаб гьабулаго, гьелъул тарихалъулъ нахъа тараб нухалъухъ балагьизе бачӀуна мехалда. РукӀуна гьеб цебетӀеялъе, тӀегьазабиялъе жидеца бергьун кӀудияб хӀалтӀи гьабуралги. РукӀуна щибаб заманалда гьеб нилъер миллияб рухӀияб къадалъ цо-цо кӀикӀиниги жидерго хасаб гамачӀ лъуралги. ХӀакъикъаталдаги, кигӀан маданият цебетӀезабиялъе гурун 84 соналъ хӀалтӀаниги, Чаранида захӀмалъун буго, рагӀа-ракьанде щун цониги кечӀ ахӀуларизе цӀаралги кьун, мун цӀакъав тӀокӀавилан абун рецц-бакъги гьабун, кочӀохъаби Дагъистаналда ратӀа гьарулел рукӀин. Жакъа миллияб макъамги, магӀарулазул махӀги яхӀги лъугӀун унел букӀин, берцинаб гьаракьги, рагӀи бичӀчӀуледухъ магӀналда ахӀулел кочӀохъабиги нахъе цун, фонограммалда кучӀдул ахӀулел цӀвабилъун рикӀкӀунел рукӀин ва гьеб гуреб цогидабги. Чаран, жакъа дуй ихтияр щун букӀарани, магӀарулазул бокьарав кочӀохъанасе бадичӀвай гьайзе, дуца лъие гьайилев гьеб? Валлагь, Гъайирбег, дида гьанчи гьаб чиясе гьаб доб жо гьабизе инан абизе кӀоларо, щайгурелъул гъол. Дида рихьула, рихьула, рихьула. ГӀемерал рихьула, рихьаниги, например, рекъараб букӀунаро цадахъ цо дожал гӀайнан хӀалтӀулел чагӀазе замечание. Например, гъосие я бокьила, я бокьиларо, я дие бокьила, я бокьиларо. Гьагъадин толеб батила гьагъайраб гъоб, изагӀан руго, например, дица минус киданиги кочӀохъанасе лъоларо. Лъезеги гьечӀо. Гьеб жо буго кутакалда яхӀги къварагӀунеб. Гьеб жо кутакалда чиясул рекӀелъ букӀине кколеб гьеб бакъанги, квараги, кинабго гьеб жо ракӀалъ букӀуна музыка дужавули. РакӀалъ. РекӀелъ гъоб гьечӀес чияс кечӀ ахӀуларо. РекӀелъ гъоб гьечӀони ахӀуларо. Жакъа нилъер районалда лъала цогидал районалде данде ккун, халкъиялги, Дагъистан Республикалъул мустахӀикъал артисталги гӀемер гьечӀо. ГьечӀо. Ну, щай гъол гьечӀил кколей дуда? Нилъер гьани гъолдехун бербалагьи квешав вукӀинлъищ, яги рекӀелъ букӀине кколел къагӀидалъ гъолдуца айхъего макъамги? Гъоб гьадинанги буго, например, нилъер гӀадамал руго, цо дагьал хӀинцго, цо жалго жидер гӀура гӀадал, цогидал районазда данде ккун. Цогидал районал руго рохалилан, ракӀ рагьараб халкъ. Например, гьединги буго. Цо кӀел иргалда кочӀохъанасул кинаб букӀаниги интерес гьечӀинан толица гьаб нилъер районалъе. Щайгурелъул, 30-гоги, 34 соналъги хӀалтӀараб маха чияс, чи, например, сценалда хӀалтӀарав чи, гьев чи цо дагьниги заслужить гьавизе ккола. ЦӀарагӀги кьезе ккола. Вот так. Гьеб жо кьей дуй, уни? Дица хӀисаб гьабураб жо гъоб. Например, церего рукӀарал, гьанчи нахъа рахъарал, гьанчи нахъа рачӀарал. Цо кӀиго кечӀ ахӀизе фонограммалда рахъуна доре сценал тӀаде, гъов чиясул заслуженный чи вахъинавула. ЦӀваби рахъинарула. Гьале гьагъадина жо буго, Гъайрбег, гъоб кечӀ бичӀчӀизе ккола кечӀ чиясда. АхӀулеб кечӀ щибун гъоб ахӀулеб бугеб, щиб гъосул магӀна бугеб, кинабго гъосул жани тӀалатӀулеги, кинабго рекъезеги жаниги раккун, гъоле гъома кьезе ккола чияс къимат. БичӀчӀулеб бугищ гъос ахӀулеб жо яги бичӀчӀулеб гьечӀо. Пачалихъалъ гъодинал кӀодо гьолечӀа, дур ракӀ буссин лъугьунарищ? Лъугьинайищха, гьанчи, например, дуца хӀисабеха, Гъайрбек, гьасда жани анлъго-анкьго азар гъурущги босун, районный дом культуралда хӀалтӀил руго. ГӀадамазул ракӀ бохизаб. ГӀадамазул ракӀ бохизабуле. Гьимаха, гьединго, например, ниж хъутабазде уна, гьимаха, гьединго росабалъе уна. Нижеда тӀадаб доб жо нижеца гьабулаха, Гъайрбек. Гьасда жани къварилъиялъухъ, гӀатӀилъиялъухъ балагьичӀо. Дуца хӀисаб гьабе, например, эбел хун, эмен хун, бокьараб дом культуралъул хӀалтӀухъанасда гьикъе, яц хун, вац хун, гьагъадин вугонаниги дун всё равно ахӀана, ахӀараб бакӀалде вайинчӀун дун чӀоларо. Мегеж тун букӀа букӀунги вахъун дун стеналде. Нахъищин ил тӀаруссун гьачӀинина. Гьеб жо бичӀчӀулел гӀадамал гӀемер гьечӀо, гурищ? ГьечӀо. Дур пикруялда, Чаран киналъун ине кколев унгунго кочӀохъан? Унгунго кочӀохъан вукӀин ккола рекӀелъ кинав вукӀаниги жахӀда гьечӀеб, кинав вукӀаниги рекӀелъ доб жо гьечӀеб. ВацӀцӀадав. БукӀине кколеб куцалъ, например, гьав чияс лъикӀ ахӀулеб буго, рекӀехъулъи гьечӀо. ТӀад, жинтӀав тӀад чӀун. БукӀине кколеб жиндирго махщалитӀа, гьеле гьев чи вукӀуна кочӀохъан. Мун чанги районалъул росабалъ цеве вахъун ватила. Чанги районалъул росабалъе щун ватила. Кибалда цеве вахъин дуй бигьа вукӀара кечӀ ахӀизе? Бертабалъищ, сценалдейищ, яги цо гӀолохъе данделъараб бакӀалдайищ? Гьединги букӀунаро, Гъайрбек, бертабалъе дун унаро. КечӀ ахӀизе унаро. Унаро. Дица гьеб кӀияб-лъабабго, дайги-дайги цебе тун тана, лъабгун-къуян сон балеб батила, бертабалъе дун унаро. Я вас уна, а так дун гьениб кинаб букӀаниги, дирго гӀагарлъиялъ вукӀа, чияр вукӀа, гьединан вукӀа, дун бертабалъе ахӀун унаро. Гьеб жо дида берцин бихьичӀо. Цо. АхӀизе, например, гьудуллъиялъул данде ракӀариб бугунани, гьеб бакӀалде ине бокьула дие, кочӀохъаби ругеб бакӀалде. Жакъа цо пуланав лъикӀав кочӀохъанас кечӀ ахӀулел рагӀараб мехалъ, дун, например, дирго гъалатӀал битӀизаре лъугьуна. Дида лъала гьеб мехалъ гъодинан жо. Дие бокьула. Дун гьединан КӀуядерил, Гъуни районалъул КӀуядерил росу буго дубала, дора васасул вацгӀалзабиги жоги, нижер гӀагарлъи бугин, дозул дове уна. Дова букӀуна дозул данде руссин. Дора рукӀуна пандурги кодокун пас кид сверуле, дина тӀагӀолохъабиги, цинциянза пандурги кьун ахӀуле кучӀдулги. Гъоле гъодинан гӀадат. Гъоле гъодинан кучӀдул ахӀи, гъоле гъодинан данде руссин, къаси заман иналъе. Гьединан уна хадун, гьенив ккола гьеб мехалъ. Доре, дове къахӀиве ккола, дове лъаратӀе ккола. Дир гьудулзаби рохари, киста кириги. Ну, концертал кьезе. Гуругунха, а так уна дун. Чаран, концерт кьезе арахъги, дуда бихьулатилашха, нилъер районалда кин кочӀохъ гӀенеккули, Шамильский районалда кин гӀенеккули, Гъуни районалда кин гӀенеккули. Вот кин гӀенеккули духъ гуриги вообще. А так нилъер районалда гӀадинан гӀадамал гӀенеккизеги, рукӀа-рахъинги, кибехуниги районалда данде ккун гьечӀо нилъер гӀадаб лъикӀаб район. Гьеб гӀенеккизеги гӀадамазул рахъаласданги гьел тӀаса нилъер районалдаса лъикӀаб бакӀ дида батичӀо. ГӀив, гӀав, эщтӀе, гьов букӀунаро нилъер гьани гьединан, гьеб нилъер гьани лъикӀ батанида. Гьаркьалги макъналги гьанже гӀезегӀан руго. Доб гӀенеккаразе асар гьабулеб рекӀел тӀиналдаса бачӀунеб магӀарул рокьул яги кьалул кечӀ рагӀулеб гьечӀо. Гьанже рагӀизе бегьула: «Эбелги хваги дур, кӀодоги хваги, хадуй ячӀинчӀони мунгоги хваги», – ян абун гьадинал ахӀулел кучӀдул. Чарани гьединал кучӀдул ахӀизе рокьулел гьечӀо. КечӀ ахӀизе махщел гьечӀел кочӀохъабиги гьес гӀайибго гьабулеб гьечӀо. Жакъа маданияталъ лъугьун бугеб ахӀвал-хӀалги, кечӀ-макъам, магӀна гӀиналде бачине киназего бокьун букӀинги Чаранида бичӀчӀулеб буго. Амма хабар бицунел рукӀин гурони, гьелъие квербакъулев чиги вихьулев гьечӀилан рикӀкӀунеб буго гьес. Дур пикруялда, жакъа гьале дуца ругьун гьавулев дурго вас кечӀ ахӀизе. Мисалалъе, гьеб гъосиеги бокьун, умумулъего цоцахъе кьолеб наследстволъул жо батиларищха? Дир дуе суал вуго, жакъа цоги хайир, пайда цӀикӀкӀара хӀалтӀи-пиша щолеб букӀарани, ахӀилеб букӀарищ дуца кечӀ? Дие кӀиго-лъабгониги бакӀ букӀана гьединан дужо гьабизе. Дида всё равно кӀвечӀо гьайраг гьаб кечӀ бакъандехун тезе. КӀвечӀо. Щиб жо гьабуниги бажаричӀо дихъа эб рехун тун. Дуда дур сундулъ къуват бугел кколей, Чаран? ЦӀарги буго дур къвакӀара, сундулъ дурго къуват жан бугел кколей, гьаб кечӀ ахӀиялъеги, сценалде вахиналъеги, гьеб бокьа-бокьарав чияс гьавуларо гьеб иш. ЯхӀалда барав вукӀун гӀемер. ЯхӀ къваригӀуни? ЯхӀ къваригӀуна. Кинабго жоялъ яхӀ къваригӀун чияс. КӀудиясул адабги гьабизе лъазе ккола, гьитӀинасул хъатирги цӀунизе лъазе ккола. Цадахъ ругел хӀалтӀухъабазгун ракӀги хвезе течӀогун, букӀине кколеб состояниялда чи вугонани, гьев чи витӀараб нухде кколин ккола дида ракӀалде. Чаран, нилъеца гара-чӀваралда бицанаха, кечӀги динги гьаб заманалъ данде кколарилан. Дуда гъоб кӀиябго тӀаса бищилан, бегьилищха гьеб жо, гьеб жо гӀантлъи вуго, кигӀан цӀакъ чияс кечӀ ахӀулев вугониги динги цадахъ гьабизе ккола. Жакъа исламияб диналда гьукъулев кечӀ ахӀи. Дуца щил айли, гьагъаб гьукъизе кколилищ айли, яги гьеб жиб-жиялъул бугин цо кинаб букӀаниги хаслилищ тола? Дица тола, Гъайрбег, гьаб кучӀдузулги букӀунеб буха хасаб магӀна бугеб кечӀ. Например, ахӀизе исламиял кечӀ ахӀулеб бугонани, гъоб мавлид ахӀулеб бугонаниги, махас, турки ахӀулеб бугониги, нашидал ахӀулеб бугониги, гъобги ахӀун гьабулелъулха, гъобаги букӀунелъулха исламияб диналда данде кколеб жо. Например, гӀадан битӀараб нухде ахӀулеб жо. ГӀадан битӀараб нухде ахӀулеб жо. А так нилъер ца ахӀулеб кучӀдузулъги Расул ХӀамзатовасул кучӀдузулъ буго цо гьадинаб кечӀ, дуда рагӀун букӀарищ гъобали? Гьаб дир лагаялъул гьетӀараб гъотӀол, къотӀун пандур гьабе, дир магӀарулал. Гьелда бай кӀиго чӀва, кӀиго дир рокьи, рокьулел мугӀрузде ва гӀадамазде. Замана кӀудира гӀел. ГьечӀищха? А так, гьадинал цо мугӀрузде, например, нилъер гӀадамталде, гӀадамазде, гьадинаб кучӀдул щвенадайин ахӀизе бегьиларинан ккун ахӀулев вукӀун дица гьагъа жо. КигӀан Аллагьасул ццин бахъани. Сунца пашман гьавулел чаран? Гьаб дуниялалъул рокъо. Гьаб дуниялалъул рокъодула чи пашманлъизе бачӀуна ракӀ. Например, рокъо кӀудияв чи гьечӀого, чи хутӀей, эбел, эмен, кӀудиял чагӀи, ургъел бикьичи. Ургъел бикьичи гъов къварагӀуна кутакалда. Гьагъа бокӀнилъ вугониги нилъер кӀудияв чи, гъов жугьалде кутакалда ракӀ гъол. Например, дидаги кколаран гъо эбел-эмен хвелин, гӀадин букӀинарина. Киналго унеб бакӀ буго цо доб абадияб рукъ. Гьадаб бакӀалде жанир уна киналго. Гьанчи нахъе ругел, чӀаго ругел дир гьари буго, адаб, хӀурмат, хъатир кквейина. КӀудияв чиясул. КӀудияв чиясул. Гъоб цогиги, Расул ХӀамзатовасул гьечӀищ, херал магӀарулал, нужер цо рагӀи, цо гӀалимчиясул тӀехь буго дие. Нужеда аскӀоб кечӀ ахӀулеб мехалъ, дир каранзул рекӀелъ букӀунеб хӀинкъи. ГьечӀищха цо? ИзагӀан варид, изагӀан магӀна кӀудияй рагӀи. Гъодинан кӀудияв чи гьечӀон чи хутӀуйги. Гьединан гьелъ букӀуна цо дагьа жо гьабун. А так, щиб хатӀа букӀине, рецц Аллагьасе, алхӀамдулиллагь, гьингевун рукӀине ккелаха гьаб дуниялалъул. Кинаб хитӀниб лъаларо, кинаб кӀкӀалахъ лъаларо, кӀудияб жужахӀ бугин, магӀарул аби буго, аза-азар сонил цӀам, цӀунареб гьеле гьараб, гьалагаб бацӀилаб кӀал, кӀуларачӀеб рагьараб, гьелъул кӀалтӀа эхетун, борхалъуда магӀарда, кӀиго хъаравул вуго, цо чӀегӀерав, цо хъахӀав, кӀиявго магӀарулав, накӀкӀи кьураби гӀадал, гьазда цебе тӀибитӀун, тӀолго Дагъистан буго, азарил сана рарал магӀарул диванчагӀи, дица гьезда гьикъана, такъсиргун тамихӀалъул, бищун цере жулица, жужахӀалъул щал цӀалел, бищун цере гъецӀал цӀанцӀадулъе щал рехулел, хъалиман цӀалеб къамиш, цӀогьод гьекъолдулелищ, цӀуял жалазда хадур, сентӀолел бахӀриялищ, гуроян жаваб кьуна жужахӀалъул бутӀруца, жулица бищун цере мацӀихъаби цӀехолин, гьел чӀварабщинаб рокьи, чӀинтӀарабщинаб талихӀ, щущази гьабунщинаб гьайбатаб сардил макьу, хӀайранаб тӀегьалъул гьез тӀезабун заз гьабула, панаяб гӀишкъул каранлъ гӀумруялъе бихӀинсана, гьез бахӀарзалъухъ къана, гьез кочӀохъаби чӀвана, киб бугеб гьелъул къичӀеб машгьурлъи, цӀар, берцинлъи? Дица абулеб буго, Дагъистаналъул рахъалъ жужахӀ гьечӀеб батани, гьеб гьабизе ккун бугин киналго мацӀихъаби гъванщаги ккун рехизе. Гъварилъуде бухӀараб лахӀдуялъул тӀиналаде. Чараница ва гьесул гӀумрудул гьудул Манаршаца тарбия-лъай кьун гӀезавуна цо вас. Гьевги районалда цӀар рагӀарав музыкант ва кочӀохъан вуго. Чараница рикӀкӀунеб буго, цогидал махщалилалго гӀадин, кочӀохъанги кечӀ ахӀизе гьунарги Аллагьасго кьолеб махщел бугилан. Махщел цебетӀезе кканани, гьелда тӀад къойил хӀалтӀизеги кколилан рикӀкӀунеб буго гьес. Чаран, лъалаха эбел-инсуе бищун лъикӀ лъугьине йокьулев жиндирго лъимер. Дуе дурго вас сценалда кечӀ ахӀулев, дагьги лъикӀ кочӀохъанлъун вахъине йокьилищ? Яги гьабсагӀаталъ киса-киего бугеб гъалма-гъиралъги, цинги жакъа адабиятги, маданиятги, гьеб къваригӀарав чиги дагьав вугехалъ. Валлагь, гьеб иш Гьабугейин, баркалла щолареб хӀалтӀи бугилищ дос толеб? Васасда щиб абилеб дуца гьеб рахъалъ? Гьелъул ккана вообще тӀоцебесеб иргалда дица гьав васасул документал, гьав вас цӀализе кьун ана университеталде. Дие кумекги щун буана Исаевасул рахъалъан, Исаевасда жеги абун, жаниб лъун буана документалги, гьавги восун вукӀана жанив цӀализе, гьавги жанив восун вукӀана, вообще гьедин вугев мехалъ. Пачалихъаб университеталда. Гьеб бакӀалда жанисан къватӀиве щвараб мехалъ абуна, къватӀиве щвараб мехалъ, кӀиабичӀо гьанив рокъове щвараб мехалъ абуна, эхеде лъанаха гъорасан, къваралги тӀубан, эхеде щвараб мехалъ абуна васас дадайила, жиндиила 11 соналъ цӀалара гьагъаб цӀали нахъеги такрар гьабизе бокьун гьечӀила. ГӀадада нужерги хвараб, жиндирги гьабичӀогонила жинди. Гьагъаб музыкальналде бокьун бугила жавизина. Жиндирги ракӀ гъортӀе цӀалила. Жиндирги ракӀ цӀали бугила гъортӀе, щиб жо гьабунигина. Вагь! Дица гьеб мехалъ Исаевас ахӀан гьадин жо бугохайилан, вас ан инсул гурищила вас вукӀуни. БитӀараб гьан бугила эс, саронайла эсие бокьичӀеб жо гьабизе нилъеца тӀамизе бегьуларила. БитӀараб. Гьел тӀаса нахъе цӀалана жинцаго, дица щибниги эсда бихьизабичӀо, кинаб букӀаниги инструменталъул, жинцаго гьабун, бачун, къатӀун гьале гьабуна. Кидал чарани захӀмат вугӀун сценалда вахин? Зал цӀун гьечӀехъейищ? ГӀенеккул гӀадамал гьечӀехъейищ? Яги цо къварилъи-гӀатӀилъиги ккун, цогида бугехъейищ? Бищунго дие зал цӀун букӀа, букӀунги. ГӀадан гъова жанив вугонаниги гӀоло. Например, чиясул рекӀел жо бугеб махалъ, тӀокӀа настроение чи вугеб махалъ, тӀокӀа батӀияб жо, къварагӀ жо букӀунаро дие, например, ха, гъора жанив цо вукӀананиги, кӀиго вукӀаниги, гъоз хъат кьабунаниги, кьабичӀунаниги. Дица ахӀула, гъоз бокьани гурони къабул гьабичӀун тена абулеб. Ну, цо-цо чиясе хъат кьабулечӀеб халаил жо къабул гьайчӀил ккола дуда, дуе батӀалъи унаро. Дие эслъул щибниги букӀунаро, гъол чагӀаца бокьани кьабун теха, бокьани кьабичӀун те. Артисталги херлъула, артистазул херлъиялде нахъалъагӀан, 80 сон арахъги, пандурги хъвали, кечӀги ахӀул чагӀи рукӀуна. Гьагъадиназдехун дур кинаб бербалагьи буго? Валлагь, дица гъол чагӀи рикӀкӀуна лъикӀал. Гьел гьагъа чагӀи руго настоящий артистал, унгунго артистал. БукӀинайищха, 80-ги, 70-ги соналъ, имаха сон барамахалъ, жигиги кодой росун, пандралгун, жалгун, баяналгун кучӀул ахӀул чагӀи. Гьел чагӀи лъикӀал сахлъиги букӀин ккеларищха? Да. Чаран, дурго рокьуларе, мисалалъе, дурго тамах рахъал, дурго гӀамалалъ луананиги, цоги-цогид гьавули жоялъулъ луаниги, тамах рахъал кина дуда рихьули? Валлагь, гьанчи щивин гъайраб абиле бокьуларевин абун, например, гьанчи дие бокьула жо дица чиясеги гьабулароха. Гьанчи, например, жигиги дица гьев чиясул ракӀги бакъвазабичӀо. Дан дихъа бажарарун дица дужагьулеб жуха, дида лъалеб жо, дица дун гьев вагъун, семун, гьел гӀадамазехун дужо гьабун, питнаби гьарун, гьеб жо дихъа бажаричӀо, гьеб дие бокьула аваданлъи. Дие бокьула рохел, эркенлъи бокьула дие. Дин вукӀин бокьула дие кидаго. Гьеле гьеб жо буго. Дуца мунго талихӀичи вугилан рикӀкӀунищ? Аллагьас рецц, алхӀамдулиллагь. Гьав цохӀоги гьав вас вуго дир, гьев чияс тӀадакь хъвани, тӀокӀаб жо кӀваричӀо. Дур пожелание, кечӀ ахӀизе, жакъа сценалде рахин ракӀалде ккара гӀолохъана кочӀохъадехун. Дуца щиб гьезда абилев ара, щиб гьезие гьарилев ара, щиб районцоязе гьарилев ара? Дица гьарилев чи, жиб-жиб чиясда гьав районалда ругищинал нилъер молодёжалда гьарила. Ццин бахъинги биччачӀого, хехдаричӀого, берцинго, нилъерго къадруги къиматги цӀунун, гьаб фонограммаги лъугӀизарун, Берцинго нилъерго умумузул бакъаназда ахӀулел кучӀдулги ахӀун, берцинго рукӀайилан абилилан дица нилъер районтуязда. Щивав чияс жиндирго махщалиде рекъон кӀудияб жоги босизе. Махщел бугесги гьечӀесги кечӀ ахӀиз лъугьинчӀого. Унха. Жиндир-жиндир букӀуна гъосул цо хасаб жо. Гьалеха, хӀурматиял телевизор балагьулел, ахиралде щвана цойги лъикӀав инсан, махщел тӀокӀав кочӀохъан, Уздалросулъа Чаран СултӀанбеговасул хӀакъалъулъ бицунеб передача. Бокьун буго Чараниеги гьесул хъизамалъеги чорхое щулияб сахлъиги, рекӀелъ парахалъиги, рокъоб талихӀ-рохелги гьаризе. Гьесул творчествоялъулъ жеги цебетӀейги, бергьенлъабиги мурад букӀин загьир гьабизе. Нижер канал тӀаса бищаралъухъ нужее баркала, сордо-къо лъикӀ, сагӀат лъикӀаб батаги. Гьанже ракьалда рокьул дица ринал ккеллъун ахӀизе. ГӀадамал гьаругелъул цебеги вахъун, рекӀел цӀадуб бухӀи загьир гьабизе. ГӀорбакьулъ чӀун вуго къасиги къадги, къечон холеб буго щоларо къатӀра. Къулун гӀо довегун лъеда кӀалчӀвазе гьечӀо чорхоло къуват, гӀолеб гьечӀо хӀал. БетӀер биххун буго, гӀакълу ун буго, рекӀел цӀадул бухӀи цӀикӀкӀунеб буго. БетӀер биххун буго, гӀакълу ун буго, рекӀел цӀадул бухӀи цӀикӀкӀунеб буго. Гьаруга унел сардал угьдилаго буго дир хирияй йокьулей цееги тӀамун. Щайзе мун ятичӀей ихдалил гӀужалъ, анищалги тӀуран рокьул бицине, къисматалъги кӀвекӀун рукъари унел, данде гьаре йиги нилъ ахираталда. Къисматалъ